Mae llyged David Oliver yn pefrio. Pam? Achos i ni'n cael Pencampwriaeth cynta, dydd Mawrth, sef Pencampwriaeth Ceffylau Chwaraeon, ac 4 wedi dod nôl achos mae 2 ddosbarth oedd. Oedd, 4 wedi dod nôl. Sy'n braf cael gweld pawb yn dod nôl i gystadlu. Ydy. Yr enillwyr ar ail o'r blwyddi ar ebolion. Ond, ie, mae yna dipyn o dasg fan hyn. Bod dim ond 4 yma, mae gen i dipyn o job rhwng dwi'n meddwl i gadw drefn yn nhw, ond Martin Jones yw'r arbenigwr yn yr adran yma. Dwi'n siŵr bod o'n glir iawn be mae o eisiau, be mae o'n mynd i goroni'n Bencampwr yn yr adran. Wy'n mynd i fynd yn syth ati. Pwy fydde ti'n coroni yn Bencampwr? Wel, ar y spot. Dwi'n meddwl, y swclyn dwi'n meddwl, dyna pwy... Just, byddai mewn traffaeth wan, bydd siŵr. Ond ie, falle'r swclyn ar un blwydd yn mynd ar gil wobr. Pam? Mae'r swclyn wedi troi allan yn dda iawn, dyn ni'n gweld yn fan hyn. A dyma'r taip dwi'n meddwl a fydd y byd yn edrych amdano fo. Mae'n symud yn dda yn ysgaf, mae cyd yn ffurfio yn berffaith. Ac just taip nice o geffyl. Gawn ni weld os fydd y di a Martin yn canu o'r un llyfr y minne. Dyma ni y dyn bach ei hun, Eirig Einon. Yn dipyn o gymeriad Eirig. Ac yn llwyddiannus iawn yma gyda'r Ceffylau Chwaraeon fo a'i partner Rebecca. A digon o waith rheoli fyna fyd. Oes, chwarae teg. Wedi bod yn cystadlu dros deuddydd Hatchell Stumblehead i cael llan bol erbyn hyn. Di. Maria Williams. Gwrs yn ail yn y dosbarth i rai blwyddyn cystadlu fan hyn yn y ffair eiaf am y tro cyntaf. A'r teulu gyd wedi dod i'w chefnogi. Rwy'n siŵr bod nhw'n falch iawn ohoni hefyd. Yr ola i redeg? Dyma ni Rapid River. Dim ond mae'r partneriaeth yma dim ond wedi bodoli ers rhyw deuddydd. Wrth gwrs wedi cael ei taflu fewn yn i'r pwll. Ond wedi gwneud job dda neu chwarae teg. Mynd am ti, Heledd. Pa'n ti'n ffansio fel Pencampwr yr adran? Wy'n mynd i fynd am Rapid River. Wyt ti? Odo. Un i fod yn wahanol i ti. Ond mae yna rhywbeth am... I fod yn lletwyth, falle. Ie, jyst i fod yn lletwyth. Ond mae yna rhywbeth am Rapid River. Yndi, mae'n osgeiddig, mae'n dal dy liga di, ac o'n i siarad gyda Emma ddo oedd yn beirniadu, ac yr star quality fel oedd hi'n sôn amdano fe, a mae yna rhywbeth am Rapid River yn tynnu dy sylw. Ond... sawl beirniad me, ond un beirniad sy'n cyfri. Martin Jones, wrth gwrs, sy'n camu am gyll y cylch yn cipolwg ola drost y dosbarthu'r a Pencampwriaeth. A mae wedi bod yn digon cryf a digon pendant i farn, yn dyw e? Yndi, chwarae teg, yn amlwg yn benderfynol iawn. Pawb yn dal i anal yn y darn me. Dyma ni... Wel, mae benderfynu wedi gwneud, mae'n mynd nôl i trafod efo'r steward, Cemais Evans. Mae'n dal i fenig yn bwrpasol. Trafodaeth. Wel, hynod cynwal. Ti sy'n gywir. Rapid River sydd yn mynd â hi ar gil wobr. Yn mynd. Wel, y jiw. Gys ti min yn gywir, na ddo? Na ddo. Na fe, wyma trwy dydd. Wel, chwarae teg. Un ddiwrnod o Ocio Ceffylau Meheredd Cynwal yn arbenigwr. Beth awyd? Wedi cael y dysgu gan y gorau. Yn union. Milbury Summer Rose, the property of Maria Williams. Felly, yn ennill y Pencampwriaeth, mae rhif 2-3-8-7. Rapid River, eiddo i R.H. Thomas. Ac yn ail,
2388, Milbury, Summer Rose. Wel, llongyfarchiadau mawr, mae'n amlwg partneriaeth Ie, ffantastig. ar ôl deuddydd. Ie, chwad. Mae wedi mynd really neis da fi heddi. Be fydd dyfodol Rapid River? Thoroughbred yw e. Ie. So, o Lady Ann Bassett oedd y march de. Mae nhw yn lot o roi neis yn dod mas o'r Chwarae teg. Ie. Wel, pob lwc yn y Pencampwriaeth nes blaen. Neu chi aros ma wan. Wel, dim byd nawr. Wel, llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Felly, rhowch cymrydwyeth i Pencampwr a John y Ceffylau Chwaraeon. 2387. Mae ennill carden goch yn un peth, ond mae ennill yr heban yn goron ar y cyfan. Pencampwriaeth cynta di mawrth yn mynd i Sir Gyfyrddin a llongyfarchiadau mawr iawn i Rapid River a'r perchenog a'r H. Thomas. Ladies and gentlemen, for the champion of the sports hall section here this morning, number 2387, Rapid River, property of R.H. Thomas, and in reserve 2388. Milbury, Summer Rose, property of Maria Williams. Byddwn ni nawr yn symud ymlaen i adran medal o'r Cymreig.